Шупашкар юбилейӗ тата Чӑваш Республики йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле этнокомплекс ҫӗклеме палӑртнӑ. Унӑн пӗр пайӗ Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑш ялӗ ҫумӗнче. Ясно этноэкологи проекчӗ. Вӑл мӗнле пурнӑҫа кӗнине журналистсене кӑтартрӗҫ. Хирте техника ӗҫлет, вӗсем шыв тата газ пӑрӑхӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Анчах кунти йывӑҫсемпе ытти ӳсен-тӑран та комплексӑн пӗр пайӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене сиен кӳрес мар тесе чи пӗчӗк алтӑрпа ӗҫлеҫҫӗ. Пӑрӑхсене ҫитес вӑхӑтра вырнаҫтарса тата ҫыхӑнтарса пӗтереҫҫӗ. 3 километр майлӑ ӗҫ тумалла, газ пӑрӑхне пӑрахмалла. 200 метр майлӑ пӑрахса халь октябрь уйӑхне валли ӗҫе туса пӗтермелле. План тӑрӑх ҫак ялта тӑватӑ урам пулмалла. Кашни урамра вуншар ҫурт. Паллах, кашни кил картишӗнче выльӑх-чӗрлӗх тата пахча-ҫимӗҫ ӳстерӗҫ. Паянхи куна комплексра пӗр картиш ҫеҫ-ха. Ҫурт ҫумӗнче кӗлет те, мунчи те пур. Платниксем ҫак ҫуртсене пӗр пӑтасӑр ҫӗкленӗ. Йӑлтах ҫӗр-ҫӗр ҫул каяллахи пекех. Паллах, бензопӑчкӑсемпе тата паянхи техника ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Ҫурт ӑш-чикки те ӗлӗкхи майлах. Тӗпел таврашне йывӑҫран касса кӑларнӑ тата тӑмран ӑсталанӑ. Кӗрпе савӑчӗсене чӑваш тӗррипе илемлетнӗ. Шалти пӳлӗмре йывӑҫран касса тунӑ вырӑн тавраш. Кунта нумаях пулмасть пӗр ҫемье каннӑ ӗнтӗ. Ирхине тӑнӑ-тӑман хӑнасем пахчана тухса тутлӑ ҫимӗҫсемпе апатланнӑ. Комплексра ҫӗре сума сӑваҫҫӗ, ытлашши чавмаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫе каяшсенчен купасем туса акаҫҫӗ. Ӗлӗк чӑвашсем ҫавӑн пек тунӑ иккен. Тутлӑ апатланнӑ хыҫҫӑн хӑнасем комплекс тӑрӑх уҫӑлса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кунта темиҫе ӗмӗр каялла пирӗн несӗлсем усӑ курнӑ япаласене асӑрхама пулать. Йӗри-тавра йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесем, пихампар, пӳлӗхҫӗ, ҫӗр-анне палӑкӗсем, этнографи музейӗ те пур. Паян эпир куртӑмӑр ӗҫсенче мӗнле пурнӑҫланать государствӑпа частный инвесторӑн пӗрлешсе ӗҫлемелли. Государство ку енче илсе пырать коммуникацисем, электричество, газ, шыв кӗртет, канализаци кӑларать. Частный инвестор ӗнтӗ вара строит тӑвать кунта хӑй объекчӗсене. Кунта пулать пысӑк комплекс, чӑваш халӑхӗ хӑйӗн пуянлӑхне мӗнле упраса пурӑннине ҫак комплексра кӑтартса памалли япала пулать ӗнтӗ. Паян кунта ҫутӑ пур, кӑҫал газ тата шыв кӗртсе пӗтерӗҫ. Тепӗр ҫул комплекса канализаципе тивӗҫтерӗҫ тата ҫул тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов.